السلام عليكم، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم مجددا في live جديد مع اوتوبيب. راهي قدامنا حاليا la Dacia Jogger، هذه يعني سيارة بسبعة مقاعد، sept places، كما كانت la Logan MCV بكري اللي كانوا يحبوها بزاف les taxieurs. نديرو لكم une présentation خفيفة تاعها. هذه اللي راهي عندنا présentée قدامنا c'est la finition extrême، voilà هاي ليك. هذه la extrême هي la plus équipée، يعني اللي فيها بزاف تجهيزات كامل كما راكم تشوفوا. فيها لهنايا signature lumineuse à LED، وهاد les LED عندهم un allumage automatique. فيها bien sûr les feux antibrouillard هنايا، كيما راكم تشوفوا les radars avant ليك، هاو ليك واحد هنايا وكاين الاخرين من، voilà. و puisque هادي c'est la finition la plus équipée، نلقاو فيها تاني les jantes en aluminium 16 pouces، voilà، noir، وفيها تاني هنايا les rétroviseurs noir brillant. كي نروحو l'arrière واش نشوفو؟ نشوفو باللي فيها تاني des radars de recul هامليك، bien sûr ما فيهاش les LED هنايا من اللور. واش فيها تاني؟ فيها une caméra de recul هاي لي. كيما راكم تشوفوا، كيما قلنا لكم بلي فيها sept places، donc هام ليك les deux sièges arrière. كي يكونوا هادو les sièges طالعين راح يكون ال volume تاع ال coffre 160 لتر، بصح كي يكونوا هابطين كيما راهو هابط هدايا يكون 665 لتر، voilà. donc فيها mécanisme باش يطلع ويهبط. Bon دوكا il est bloqué، معليش. Voilà نشوفوها من الداخل. Bon y a quelqu'un داخل، دوك كي يخرج نروحو نشوفوها كيف كيف. Voilà رانا نشوفو تاني هنا بلي فيها les barres de toit هادوما. السعر دوك في الاخير نقول لكم السعر ان شاء الله. Voilà فيها les barres de toit هنايا، freinage arrière à tambour كيما راكم تشوفو. Bon هادو c'est des dessins بالبيض ما راهم شاعلين، يبانو برك شاعلين. Expliquينا لكم البارح la nouvelle identité تاع داسيا، تقدروا تعاودوا تروحوا تشوفوها في ال live تاع البارح. Bon كيما رانا نشوفوا هنايا فيها 4 vitres électriques، فيها تاني les rétroviseurs électriques، voilà sièges réglables en hauteur bien sûr. ندخلوا لداخل. Voilà نشوفوا logo، enfin logotype تاع داسيا مكتوب هنايا. مادام هادي la version équipée واش نلقاو فيها؟ قلنا نلقاو فيها 4 vitres électriques، bien sûr فيها régulateur limiteur de vitesse، وفيها تاني écran tactile 8 pouces. هاد l'écran tactile voilà non seulement فيه navigation GPS، mais تاني فيه نقدروا نconnecter فيه smartphone parce que il supporte Android Auto، Apple CarPlay bien sûr. ونقدروا نشوفوا les paramètres du véhicule. Voilà puisque c'est la version équipée فيها détecteur تاع angle mort bien sûr، وفيها les aides à parking هادو اللي حكينا عليهم، caméra de recul و les radars avant، les radars de recul. Voilà bien sûr فيها une climatisation automatique، و frein à main هكذا فيها un bouton ماشي frein à main physique يطلع ويهبط، و bien sûr accoudoir central. Voilà. دوكا مع الاخير نحكي لكم شوية على les moteurs اللي فيها. هذه تجي غير en essence، ما فيهاش ديازل. فيها يعني 3 moteurs. الاول c'est un 1.0 TCe فيه 110 chevaux و 200 نيوتن متر تاع ال torque، و deuxième يقدر يجي ب GPL اللي فيه 100 chevaux، يقدر يجي atmosphérique donc essence normale اللي فيه 90 chevaux، وكاع يجوا ب une boîte manuelle. دوكا نحكيو على les prix تاعها. هذه هنا في فرنسا دير 21600 اورو، 21600 اورو. voilà، يعطيكم الصحة والسلام عليكم، ونتلاقاو في des lives واحد اخرين.